Kaipholangso alangsun along hanging bridge ingchin adolong jotjot kaheno parpik ajok kejui kelang atum kachere nang. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Kaipholangso waterfall along hanging bridge mate ingchin adolong jotjot kaheno parpik ajok kejui kelang atum kachere nang. Isi langsun mate waterfall along pulote kepangthir pen chenglok kopi pisi kaheno ma ke langsun mate waterfall committee atumsi chelangpon nangpo. Anlote langsun mate waterfall ansose monit atum kejui kelang atum ongmuchotpo. Lapen revenue ta longmuchotpo. Sitame nonke ladak Duarbagori constituency keparlo Kaipholangso langsun mate waterfall along ke entry tax gate bikok lapen fee ta enpondetlo. Sitame kepangthir asai ke klemkledet lake kejui kelang atum ning kangsamse dokokpo. Ingchin adolong jotjot mate hanging bridge anta kaheno lap ajok kejui kelang atum kevang penang an akesung donanglo. Athe ingchin adolong jotjot mate hanging bridge along kateroiji aphan akaphere dolo pusi kejui kelang atum chethanpon rinti. Lasi revenue ke-en pen amethang ale aphan chematha rong pulote langsun mate waterfall along ke ingram chai asonsi chemandetpo. Lapen waterfall committee ta ardi kepipon kenangsotlo puta havar arat lapen kejui kelang atum pen ningjepon rinti. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong.